major totals of that score, okay? Nalab ni Mama Including Mi. Miss Cuenco. Lab Inday. Torokoy. Mama, mo ni siya. Mo ni siya yung mga bata nga mututoy nako na. Tutoy ni nako. Kani siya tutoy nako ha. Mga anak nako. Duha ka buo kang tutoy. Ah, langgo mo naman. I'm Sashay. Now, are you trying out for cheerleading squad? Lab ng Mama Mi. Ay, Jonathan nag-trial sa basketball. na Mama. Mama support ba? Mga day, Mama. How sweet. Si Jonathan? Mi. Ay, hindi. Kasi sabay kami nagtapos ng high school. Ilonggo kasi Asa si kami. Daddy ang Ay, ungo? oo nga pala, no? Ilonggo ka pala, Ang ungo Git. day. Mga kwanto sila di ako. Gwapa pa To yun. school. Ah, Girl, I'd like to Marati invite pa lang you lang. to the Mimi's annual welcome party. I Mimens. always be the first Hello, welcome party hello, in school. hello. Ay, flying kiss. Best-looking Flying and most kiss. fashionable kids Hi, of Ma'am all Flying time. kiss. Oh. Wait, Hi, Ma'am Flying Go for an kiss. answer. Oh, napay pinatingog. Napay okay, can pinatingog. you just give me Close your open. number so I can Close text open. you or give you Oh. my address? 09. Wait, Kiss. wala kasi ako Ilay, load. ilay. Wala kang load? Ay, teka. Buta na dito, ganito yung kauna na. It's okay, it's okay. Busog ko. Ibigay mo na lang, dictate mo na lang sa akin. Bye. Sige, love. 0. Ako. Ah, Sige, see you on the next. Mama. Bye. Hello, wala kang load. Basta ka lang namin ng load, ah. Okay? Bye. Ano? Ako si tatang ko. Hello guys. Na, bakong lupot guys. Ako, ano-ano Ah. pinagkukwento? Ay, langgo. Naman yan. Sayo bit. Ndara. Sayo bit. Sayo ba sayo? Sayo ba sayo? Tingge, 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 tingge. Sayo tingge. Ay sayo tingge. Ah sayo hindi bi sayo. Sayo, hindi tingge. Sayo. Inimbitan nga pala tayo ni Mimi sa party niya. Ito, ano? Tingge, tingge. Ayoko kasi ko ba Ayun, yun? Kahit boss. sa isang logo love you. Tinanong tayo. Ang maganda doon, magkakaroon tayo ng mga bagong kaibigan. Ang mas maganda doon, Round isa-serve and lang tayo sa round. door na The yun. boy na basto round and round. Kailangan na lang natin ng Hello guys. Yan. Hello guys. Hello guys. Kailangan mo ba